Thangṭhatnak cu Jesuh nih co ko seh. Jesuh min cu a zungzal in zungzal thangṭhat um ko seh. Bawipa thawng in TGM kan nih unau rual hna nin atu bantuk in DFW area ah voikhatnak conference tuah khawhnak thluachuah kan co caah Bawipa min ka thangṭhat. Cun biakinn a kan hlanhtu BBC Khrihfabu cung zongah lawmhnak biachim ka duh. Cun tuzan seh zan fatin te caan pek in a rak kan telpitu nan dihlak cung zongah lawmhnak biachim ka duh. Cun online zong kan telpitu thlacam kan bawmtu siseh, cun chawva in siseh, a lam kip in Bawipa sunparnak caah tiin ai pemi nan dihlak cungah kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin hna sehlaw, an serning le an auhning tein amah Pathian sunparnak caah in hmang cio hna seh. Nan umnak cio, nan inn cio, nan Khrihfabu cio, nan ram, nan khua cio ah khuaruahhar sunparnak langhtertu dingah Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh. A donghnak ka si i cun kan tutan kan TGM conference a donghnak service zong si cang ko. Keimah nih thawngṭha ka chim lai. Cu hnu ah donghnak hla kan sak ṭi lai, pum ap thlacamnak kan nei ṭi lai i a donghnak cang i zarhte zan zong a si fawn caah hi dih hnu cu a dang zeihmah um ti lo caah khi te Bawipa nih lam a kan hruai ning kan kal tuah lai. Ca zong cu ka von zo pah ko lai. Tu hi pakua cu von si cang, a sau ngai cang ko. Laimi ai pummi caan hmanmi ah a sau pawl tak kan si lai hi. Tuan bia thar si ve ko da ko. 6 in 10 tiang cu a tlawm bik si ko lai cu. 7, 8, 9, 10, 4 hour. Nazi 4 chung bak TGM nih ca na kan hmanpi ti tu khan nan philh lai lo. Nan Bawipa sunparnak ca ṭhiamṭhiam a si. Kan u rau kain thong chimmi kan ka nau le ka unau rual pawl hna i tuzan lei zong kha van bia kan i ruah pah i a donghnak thawng chim hi cu a dang vialte nih le an chim pah ngawt dih cang i siapa pakhat nih cun chim ding te na nei ti lai maw a ka ti. Bawipa sunparnak caah tiah a tlangtar kan pek. Cun Bawipa sunparnak caah sermi kan sinak kong kan nau Levi nih van langhter. Cun kan miphun i Bawipa sunparnak caah sinak kong siseh, innchungkhar i Bawipa sunparnak caah a si. Cun nun thianghlimnak zong Bawipa sunparnak caah a si. Cun zeitindah hruaitu mino ṭha sinak in Bawipa sunparnak langhter lai timi siseh, cun harsatnak chungin Bawipa sunparnak zeitin kan langhter lai tiah kan kan unau sia le vialte nih hin Bawipa nih pekmi fimnak in a lam kip in a kan cawnpiak i keimah pumpak hrimhrim thazaang tam tak ka lak. A ruang cu keimah siseh kan sia van sia sai lo a tam kan kan pathum neu hi cu 52 week kan ti lai maw, kum khat chungah khua tlawng bak i thawng chim bak mi kan si tikah atu bantuk tein midang nih thawng chim i a tang tein a ngaitu thazaang a laktu si hi a feeling te a rak dang ngai cu. A rak dang bak he kan i nuam bak ko. Keimah zong thazaang thar kai lak tuk ve pumpak in maw. Nanmah cio zong Bawipa nih tu kan sia le mang in thazaang thar nan lak hrimhrim lai ti zumnak ruahchannak ka nei. Nan i hlawkpi hrimhrim lai i tu zarh dih in hmai zarh in cun khuaruahhar bak Bawipa sunparnak caah nunzia zong na thiam chinchin cang lai ti zumnak ruahchannak ka nei. Cun tuzan kan cawnpiak lai dingmi, kan hrawm lai dingmi Pathian bia zong khua tampi an ruahter te lai. Cun challenge zong a si te lai. Cun commitment a si lo le lungthin biachahnak zong an in tuahter te lai hi thawngṭha nih. So Bawipa sunparnak ca i ser kan si caah khin phun nih in phun nih selaw part 2 in ka von chim tuah lai. Thazaang peknak lei zong in ka von chim lai. Cu hnu ah zeitindah Bawipa sunparnak caah kan nun lai timi cu zong cu ka von langhter te lai. Cu Bawipa sunparnak caah zeitindah kan nung lai timi topic ah khin kei a kan pekmi cu how to live for the glory of God, zeitindah Bawipa sunparnak caah kan nun lai timi a tlangtar kha si lai i cu kong ka von langhter hlan a phi ka chuah hlan ah Bawipa sunparnak caah kan nun tikah Bawipa nih a sunparnak a kan hrawm ve lai ti cu kan theih ciami a si. Tuchun ah kan sia bawi zong nih a von langhter. kan sia Korin zawn a von lang tiri cu a kan hrawm lai dingmi a sunparnak kong kha khi a hmasa deuh in ka von langhter lai. Cu hnu lawng ah khin nai biataknak le Bawipa sunparnak ca i nunzia na thiam chinnak ding ca i bawmtu thazaang si te lai maw? Bible na ken si ahcun Rom a ngan 11 relnak 36 kha von zoh von ka zoh piak law Rom a ngan 11 relnak 36. Oh, thank you ka nau. Ka zong ah khin project ta zong nih van kan ka piak caah khin Bible ken lo mi hna nih cun nan zoh khawh te ko lai. Mo von rel ti u si law ho cio paoh rel khomi paoh nih ti zeicahtiah zeizong vialte hi amah nih a sermi an si i zeizong vialte hi amah thawngin a ummi an si. Amah caah an si dih. Pathian cungah sunparnak cu zungzal in um ko seh. Amen. Zeicahtiah zeizong vialte hi amah Jesuh Khrih thawngin sermi an si i cun Khrih chungin sermi a si i cun donghnak ah Khrih ca cun sermi an si. Khrih thawngin, Khrih chungin, Khrih caah sermi an si. Cucaah nang le kei zong kan theih ciami si a thar si lo. Khrih sunparnak caah, Bawipa sunparnak caah bak i sermi kan si. Sile tuzan ah biatak tein kan ruat ṭi a haumi cu aho cio kan theih cia ko nain zeitin in dah Bawipa sunparnak caah ka nung lai timi khi kan theih lo si ahcun a duh cu kan duh ko lai nain a nunzia kan thiam lo ahcun kan nunnak na nunnak ah Bawipa sunparnak a lang ti lai lo. Duh sawhsawh men in a ngah lo, a lam kan theih hau, a biathli kan theih a hau. Minung tampi tahchunhnak dam kan duh, damnak lam kan thei lo. Ṭhancho kan duh, ṭhanchonak lam kan thei lo. Cu ve bantuk Khrihfabu zong hi ministry zong siseh, kan fale zong cawnpiak kan duh, cawnpiak zia kan thiam lo. Thiam ti lo a lam kan theih lo ahcun duh len zong ah khin hlawhtlinnak a um ti lai lo. Cucaah duh sawsawh in a ngah lo, zei paoh te a lam kan theih a herh. Tuzaan ah kan cawnpiak lai. Cu kan cawnpiak hlan ah, kan in hrawm hlan ah kan pawngkam cio ummi kha remind bantuk in von chim usih law Bawipa sunparnak ca i sermi na si timi kha a tlawm bik orlei ke lei maw von chim ta usih. Bawipa sunparnak ca i sermi na si. Hallelujah. Ka von ka le tuah man aho thawng in a ser kan si? Khrih thawng in von ti ko seh law fawi deuh lai maw? Hau thawng in a sermi kan si? Hau chung in a sermi kan si? Ahau caah sermi kan si? Ahau sunparnak ca sermi kan si? Laimi sunparnak ca si ma? American ca si ma? Kanmah bu min cio ca si ma? Nangmah min thannak ca si ma? Ahau sunparnak ca? Khrih sunparnak ca i sermi kan si. Hallelujah! Zeitinah a sunparnak ca kan nung khawh lai, nunzia kan thiam lai timi ka von langhter hlan ah Jesuh Khrih nih Pa Pathian zeitinah a sunparnak a langhter timi le cun Khrih sunparnak ca i kan nun tikah kanmah teh zei bantuk thluachuahnak, zei bantuk a sunparnak kan hrawm lai timi zong cu ka von langhter hmasa ta lai maw? Johan 17 relnak 4 kan zoh tikah, Johan thawngṭha a ngan 17 relnak 4 kan zoh tikah Jesuh Khrih a chuahka in a thih ni tiang cun a thawh ṭhan i van a kai ni tiangin Pa Pathian sunparnak cu a lamkip in a langter timi khi kan hmuh. Cun Jesuh hrimhrim nih an rak tlaih lai Gethsemane dum chung i a thlacammi hihi a si. Vawlei cungah na sunparnak cu ka langhter cang a ti. Ka Pa, ka Pathian, hi vawlei cungah na sunparnak cu ka langhter cang a ti. Na ka fialmi rian cu ka lim cang a ti. Cucaah ka Pa, vawlei ser hlan i cu biafang te cu von cinken law vawlei ser hlan ti biafang te tlawmpal zong langhter ṭhan ka duh caah vawlei ser hlan i nangmah sin i ka rak ngeihmi sunparnak kha atu ah hin na hmaika ah sunparnak ka pe tuah a ti. So hika zawn te a bia umtu ning kan von zoh law ka pa na sunparnak cu hi vawlei cungah ka langhter cang caah Jesuh nih a chimmi cu keimah zong cu sunparnak ka pe ve ti kha a si. Pathian kha sunparnak a pek hmasa, a langhter taktak fawn. Cu hnu ah amah Jesuh turn kan ti lai cu, a hlehcia kan ti lai cu maw? Cuticun a chim ve ti kha kan hmuh. So Jesuh chimmi bia a fiang tukmi cu, thazaang ka lak tukmi cu, na sunparnak cu hi vawlei cungah ka langhter cang tiah a chim ngam bak Jesuh. A chuahka in a thih ni in a thawh ṭhan tiang a hmaan. Jesuh nun kan zoh tikah Pathian sunparnak an nunnak nin a langhter bak ti cu kan thei ciami a si. Sile cu bia cu na chimh ngam ve cang lai ma? Atu i kan rel ning tein ka pa silole Bawipa na sunparnak ka nunnak nih ka langhter ve cang timi na chimh ngam cang lai ma? Minung tampi no kan chim ngam lo. Minung tampi, pastor tampi, evangelist tampi, Khrihfa upa tampi, nu le pa tampi, mino tampi an chim ngam rih lo. Keimah zong ka chim ngam ve rih lo. Zeicaah a ka fialmi rian ka lim ve rih lo. Cucaah hi vawlei cungah hin a fapa Jesuh bantuk in si hna seh tiah Pathian nih a kan duhsak piakmi ah ai telmi cu Jesuh cu Pa Pathian sunparnak zakhat ah zakhat a langhter bantuk in nangmah le keimah zong Pathian sunparnak langhter dingin nun dingah Bawipa nih duhpiak. Cucu kan rian ngan bik le kan saduhthahmi kan tinhmi a ngan bik ah ai tel awk cu a si. Kan nun chanmi cu Bawipa sunparnak ca bak a si awk si. Hallelujah! Kanmah min ṭhatnak ca si lo, kan saduhthah tlinnak ca si lo, Bawipa sunparnak ca a si. Tuzan ah tak te van hal tuah nih Bawipa sunparnak ca nun ka duh ve ko timi ku von thlir ve tuah hna usih. Pa zeizat dah kan um kei ka nunnak Bawipa sunparnak okay amen hallelujah a tak tein Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. A sunparnak ca in hmang ko seh. A biathli in pemter ko seh law ṭhawnnak le fimnak in in thuam ko hna seh. Jesuh Khrih bantuk in Bawipa na sunparnak vawlei cungah ka langhter cang timi bia hi ani nikhat ah a chim khomi si ve ding in Bawipa thluachuah pe ko seh. Hallelujah! Cu ni cu ani nikhat ah phan ve te ko lai. Minung tampi Bawipa hmai an dir tikah hin khamnak a co ciami ka ti bia si. Hrin ṭhan lomi cu chim ti hna lo sih. Atu kan cawnpiakmi cu kan chimmi cu hrin ṭhan ciami. Hrin ṭhan ciami ciocio, khamnak hmuh ciocio ah Bawipa hmai an dir tikah sual biaceihnak cu kan in ti lai lo. Hell ram kal ding in sual biaceihnak cu kan luat cang Jesuh thawngin. Nain ṭuan man biaceihnak laksawng biaceihnak cu kan luat rih lai lo. Hau cio kan in dih ko lai. Cu tikah khin minung phun hnih um te lai Bawipa hmai dir tikah cheukhat cu an ning a zak lai. An i phuhrung lai, an i chir lai, an i ngaihchih te lai. Kham cu a co nain a nunnak Bawipa sunparnak caah a hmang lo ruangah Jesuh hmai dir i laksawng biaceih ding inn lai ding mi ai phuhrung tuk te lai. Phuhrung tuknak ah an mitthli man a tla te lai. Biathlam chungah. Nain adang phun khat tu cu Bawipa duhning tein a nun caah Bawipa hmai dir i biaceihnak inn lai dingmi ai ngaih tukmi miphun an um ve te ko lai. Zei ruangah Bawipa khinmi rian lian ngan a limter caah a si. Vawlei cungah Bawipa na sunparnak ka langhter cang tiah Bawipa duhning te a nungmi hna cu Bawipa hmai dir lai dingmi le Bawipa he ton lai dingmi an i ngai tuk te lai. Cucu tuzan ah nu le pa hna ai phuhrungmi khamnak comi Pathian fa si loin ralṭha tein Bawipa ton lai ai ngaihmi fanu fapa si dingin sullam nei te nunzia thiam ning i cawng ve hna usih. Hallelujah! Bawipa nih kan duhsak piakmi a si. Sile Bawipa nih ama sunparnak ca i a kan ser bantukin zeitin kan nun lai timi kan von langhter hlan te ah Pathian sunparnak ca i a nungmi hna nih kan hrawm lai dingmi a sunparnak ka van langhter hmasa ta lai. Korin kuatkhannak a ngan pahnih relnak pasarih in relnak pakua kar khi von zoh usih law cunglei zongah kan ṭial piak caah khin Korin kuahnihnak a ngan pasarih a ngan pahnih relnak pasarih pakua ka chimmi fimnak cu Pathian biathli fimnak minung hngalh lomi minung hngalh khawh lomi hi vawlei sallan hrimhrim in Pathian nih kan sunparnak ding ca i a rak titmi fimnak tu kha a si. A bia sullam kha ruat pah ding kan sawm hna ka nolh ṭhan lai. Ka chimmi fimnak hi a ti. Pathian biathli fimnak minung hngalh lomi vawlei serlan hrimhrim in Pathian nih kan sunparnak ding ca i a rak tinhmi fimnak. Aho sunparnak a ti? Aho sunparnak ca i tinhmi a ti ka zawn ah? Aho? Aho sunparnak ca i tinhmi a ti? A bia kha zo ca u le nau zo bu ten na rel hmanh ah na palh ahcun zo bu te kan rel tirmi man hi keimah nak lai thiam mi nan si. Mira hol ka chim lo, Kawl hol ka chim lo. Na thiam mi hol tein kan rel tirmi. Mira hol zong si lo, Kawl hol zong si lo, Spain hol zong si lo, Kala hol zong si lo. A cu cu rel zo bu na na rel na palh hi cu na kaw von dawh ding na phu ko lai hi. Alright, voikhat tein von rel ṭhan usih. Kan chimmi fimnak cu Pathian biathli fimnak, minung hngalh lomi vawlei serlan hrimhrim in Pathian nih kan sunparnak ding ca i a rak tinhmi fimnak tu kha a si. Aho sunparnak ca? Aho sunparnak ca? Pathian sunparnak a ti maw minung sunparnak? Hika zawn ah ka ti bia si a bia ning te khan thukpi ruat tuk rih lo zaangdam te von ka ngai piak ta rih ko thukpi kan kalpi rih lo a hram thok long si rih. So Pathian sunparnak ca ti maw a ti kan sunparnak ti. So kan timi cu minung a ti duhnak kha si. Amah catialtu Paul tel chin kan na ti ca kanmah zumtu pawl Pathian sunparnak caah ti kha si. So macu verse chung macu cacang chung i a sullam cu minung sunparnak ding caah nangmah le keimah sunparnak ding caah Pathian nih vawlei serlan hrimhrim in a rak i timh cang timi biathli a si. Vawlei serlan ti caah kanmah minung zong um rih lo, Adam Eve zong um rih lo, zeihmanh a ser rih lo, zeihmanh a ser hlan in Pathian nih minung kha nangmah le keimah zong cu sunpar pek ding in a ka timhpiak ciami cu a si. Hallelujah! Phuahchom bia a si lo. Bia ngaih nuam ding a chimmi si lo. Amah Pathian bia ka langhtermi a si. Relnak pariatnak ah hi vawlei uktu hna nih cu fimnak cu an rak hngalh lo. Rak hngalh hna sehlaw ti. Rak hngalh hna sehlaw sunparnak bawi kha vailam ah an rak khenh hnga lo a ti. Sunparnak bawi timi cu Jesuh kha a si. Vawlei uktu cu Satan a si. Satan nih cu Pathian nih a rak i tinhmi fimnak kha a rak hngalh lo. Rak hngalh selaw Jesuh kha vailam ah a thah hnga lo. A tawi zong lo ka van chim lai, khamnak kong chim kai timi si lo caah. Jesuh thih ahcun Satan ruangah ka tei cang tiah ai ruah. Nan khatalei ah Satan nih a theih lomi cu Jesuh a thihnak thawngin vawlei minung vialte Pathian he remnak kan hmuh lai i a fa ah kan cang lai i a rocotu dingah kan cang lai timi kha Satan nih a thei lo. Satan ruahnak ah Jesuh ka thah khawh ahcun ka tei cang ti kha a ruah caah Jesuh kha a chuah ka ihsin a lamkip in thah khawh a rak i zuam. A tak tein Jew mi pawl a hmang, Herod a hmang, Judah Iskariot a hmang, Rom cozah a hmang. Satan nih a theih lomi cu Jesuh thihnak thawngin minung vialte Pathian fa kan cang lai. Sual ngaihthiamnak kan hmuh lai. Hell ram in kan luat lai. Rocotu kan cang lai i Pathian sunparnak a hrawm dingmi kan si lai timi Satan in a theih lo ca Jesuh kha cuticun thah ding a rak i ruahmi kha a si, a rak i timmi kha a si. Cu vialte cu Pathian nih a rak i timhmi a si. Cucaah ti ka van peh ta dih lai maw? Sihmanhsehlaw ti Cathiang nih ahohmanh in an hmuh bal lomi le an theih bal lomi a si ko lai tiah ahohmanh nih a ruah in an ruah bal lomi kha thengte kha Pathian nih amah a dawtu hna ca i a timhmi cu a si. Hallelujah! A ti bang khan a si taktak a ti. So, ka zawn i ka van langhter duh cemmi cu Jesuh thihnak thawng in kan hmuhmi thluachuahnak pawl, a sunparnak an kan hrawmmi pawl, co ciami thluachuah pawl ka van langhter tuah lai. Zangfahnak ka nau Rom 8 relnak 17 kha von kah piak cia te law. Jesuh thihnak thawng kan hmuhmi thluachuahnak le kan co cangmi, kan hrawm cangmi a sunparnak ka van langhter hlan te ah hi te ka van rel ka van rel piak ta lai. Kannih cu Pathian rocotu kan si. Khrih roco hawi kan si. Zeicahtiah Khrih temhinnak kha kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kan i hrawm ve lai ti kha kan theih ciami a si. Sile kan i hrawm ve lai van ti tikah hin a caan caan ah kan thi hnu vanram kan phan tik hnu lawnglawng i a hrawm hnga dingmi phun i cheukhat nih nan i ruah an ruah ve. Cu zong cu a hmaan ṭhiamṭhiam. Na tuzan ah cucaah tuan ka chim ciami si. Khua tampi kan ruahter te lai, kan tlungter te lai ka timi ah khin vanram phan tik lawnglawng i hrawm dingmi kha a um ko. Nain vawlei cung um lio hrimhrim in kan comi a thluachuahnak zong tampi um ve. Tahchunhnak pali nga ka von langhter hmanh lai. Zungzal nunnak hi van phan hnu lawng ah na comi si lo. Vawlei na um lio si na comi si. Vawlei ah na hrin ṭhan lo ahcun na thi zong ah khin van na kai hlei lai lo. Na nun lio ah zungzal nunnak na hmuh lo ahcun na thih hnu zong ah zungzal nunnak na hmu hlei lai lo. Cucaah a sunparnak hrawm timi zong cu vawlei na nun lio ah na hrawm lo ahcun na thih zong ah na hmu ti lai lo. Vawlei na comi, vawlei na hmuhmi, vawlei na nun lio i na hrawmmi lawnglawng kha na thih hnu zongah na hmuh te lai. Sile Jesuh thawngin kan co ciami thluachuahnak, Jesuh thawngin Pathian in a kan hrawm ciami, a kan pek ciami thluachuahnak pawl tampi a um. A dang pakhat ka von rel piak ta hman lai taksa ca zong a si lai. Korin kuat hnihnak a ngan pariat relnak hlei relnak pakua hi tin chim. Korin kuat hnih a ngan pariat relnak pakua von rel ti cio si law cunglei kan ka tial piak ca te. Nannih nih kan Bawipa Jesuh Khrist vel kha nan hngalh ko. A rum nain nanmah ruangah sifak ah a cang. Cutin a can cu a sifahnak khan nanmah kha rumter an duh hna caah a si. A bia sullam kha thukpi von ruah. Jesuh Khrist cu vanram ah a rum lawlawmi a si. Nain sifah ah a cangnak a ruang cu nanmah kha zeiter an duh caah a si? Rumter an duh caah a si. Nanmah kha sunparnak hrawm an duh caah a si. Cu bantuk rumter sunpar hrawm an duh piakmi cu vawlei serlan ihsin a kan tinhpiak ciami cu a si. Hallelujah! Cucu a kan dawtnak a si. A velngeihnak le a zaangfahnak le kan ca i ṭhatnak a kan tuahpiakmi cu a si. Rumnak ti tikah hin taksa minung khuaruahnak in tangka lawng in maw va ruah sual lai ce. Tangka lawng rumnak chim duhmi si lo. Jesuh thawngin kan hmuhmi rumnak pawl a tam tuk. Jesuh nih a kan hrawmpiak cangmi a thluachuah a tam tuk. Ka van chim tuah hmanh lai. Jesuh thihnak thawngin Pathian thinhunnak in a luat cangmi kan si. Jesuh thawngin chiatsernak in nga dingmi, hell tlak dingmi a luat cangmi kan si. Jesuh thawngin Pathian he remnak a hmu cangmi kan si. Jesuh thawngin zungzal nunnak a co ciami kan si. Jesuh thawngin Pathian fa kan cang cang. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Jesuh thawngin co ciami, hmuh ciami, a kan hrawm cangmi a thluachuahnak pawl si. Van phan tik lawng hmu dingmi pawl si lo maw tu hi tampi lak i tlawmpa ka van langhter. Jesuh thawngin atu zong hi hi thluachuah vialte na comi si. Jesuh thawngin minung ah na cang. Kan el kho lo. Rom pare kan relpi mi zeizong vialte hi amah thawngin sermi a si te. Khrih thawngin sermi kan si, Khrih caah sermi kan si. Pathian nih in ser hlah selaw minung hmanh ah na cang lai lo. Minung ah na cang lo ahcun atu in na temi thluachuah vialte, technology vialte, phone vialte, ei le din thawthaw vialte, khala phungthli vialte, rimmui thaw vialte, hi vialte pakhat hmanh na te ti lai lo minung ah na hrin lo ahcun. Minung na cang khawhmi hmanh hi thluachuah co tuk cangmi na si hi. Hallelujah! Na pawng ṭhumi von chim ta, minung na si man hi na van ṭha tuk cang vai ti ta. Minung na si man hi thluachuah co tuk cangmi na si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah zeizong vialte na tehmi, na hmuhmi, na tokmi, na nimi vialte, na comi thluachuah vialte hi Jesuh thawngin a si. Hallelujah! Pathian nih hi vialte a sermi cu a hmaan pakhatnak amah sunparnak caah a si. Isaiah 45 a chimmi cu kanmah minung caah a si. Atu i thingthei pawl hi von zoh hmanh u. Panhla a thlum ning le apple thlum ning ai dang. A thlum, a kha, a thor, a thak, taste a phunphun a mak khawh ning cu. Orange phun khan man ah khin taste a phunphun um khi. Cu vialte Bawipa nih kanmah caah kan serpiak. A taktak ah cu thingthei Pathian caah a herh lo. Si cu cun ti Pathian nih hin black and white o le color um bak lo in vawlei hi ser kho si ko. No color at all a ngah. Nain color phuntling te a kan serpiak. Rimui pangpar phuntling a phunphun Bawipa nih kan serpiak. A mak khawh ning cu. Voi zong a tel an ti. Aman cu zong cu Pathian tinmi ai tel ko cu. So zeizong vialte a mak khawh ning cu Pathian thil ser maw? Cu vialte nangmah caah a si. Atu in na hrungmi, atu in na nimi, atu in na eimi, atu in na tehmi, atu in na ṭhunmi hi vialte hi Pathian sermi chungin minung hna nih hin ser ṭhanmi kan ti lai maw copy ṭhanmi lawngte a si. Original cu Pathian sin a rami lawngte a si. Cucaah hi vialte thluachuah na comi hi cu vialte cu Jesuh Khrih thawngin a si. Bawipa thawngin kan hrawm khawhmi a si. Jesuh thawng khua kan hmuh khawh. Jesuh thawng kan ei khawh. Jesuh thawngin kan kal khawh. Jesuh thawngin nunnak kan hmuh. Jesuh Khrih thawngin minung ah kan cang. Hallelujah! Sermi vialte Bawipa sunparnak caah a si. Ni le thla le thli le hi vialte a sunparnak si. Cu a sunparnak cu atu ah na hrawm cang hi. Si lo maw? Cucaah Pathian sunparnak a hrawm cuahmahmi kan si cang hi. Kan i Laimi le bang cu a mirang nak man in Bawipa thawng in Jesuh thawng thluachuah a co khunmi kan si cang. Tuna zongah Sir David nih chim ko Laitlang ah ra um selaw atu ahcun ralzam ah kan cang ve ko lai. Ramlak ah refugee taktak ah kan cang lai hi. Malaysia lio refugee na si ti lai lo. Refugee a si ta kan cang lai. Min Aung Hlaing ti ah khin kan i thup dih ko lai. Atu ah Laitlang ah rak um selaw Pathian zaangfahnak in mi bawmchan khotu dingah Bawipa nih a kan cawisa. Kan sak lomi inn ṭha kan umter. Kan ser lomi lam ṭha kan kalter. Kan cin lomi kan zuah lomi satil pawl a phunphun ei le din thawthaw a kan eiter. Kanmah nih kan ser lomi nipuan ṭhaṭha brand ṭhaṭha a kan hrukter. Hallelujah! Cu rumnak cu Jesuh thawngin na comi a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Na pawng ṭhumi von chim Jesuh thawngin na rum tuk hi von ti. Jesuh thawngin a rum tukmi kan si. Sihmanhsehlaw Jesuh cu sif a rum tuk nain nangmah le keimah ca sifah a in timi cu cu sifah a innak a ruang cu nangmah le keimah rumter kan duh caah a si. A tangka lawng ruah hlah pakhat te ka von proof ta lai. Vawlei minung na tangka an rum nain dawtnak an sifak tuk. Tangka rummi hna lungretheihnak lei ah cun an sifak lo law. Nain vawlei minung lawki minung nih a nei lomi dawtnak a rum tukmi kan si hi. Hallelujah! Dawtnak lei ah a rummi, thlarau lei ah a rummi, a bia lei ah a rummi kan si. Jesuh thawngin a rummi kan si. Jesuh thawng na rum bak. Takte. Chawva lei zong na rum ko dakaw. Nan vawlei tahfung cu phun nang si ko lai cu. Vawlei tahfung cu maybe 10 million um lawngah million a na si hnu lawngah na rum lai ti kha cu vawlei tahfung si. Nain Bible ning in chim ahcun atu hi a rum tukmi na si. Na rum pak ko. Na herhmi leng tiang in na ngei ko. Hruk cawk lo hnipuan na nei, ei cawk lo ei le din na nei, tangka zong tampi nan nei cio ko. Nangmah bantukin dollar fang nga hmanh a nei lomi vawlei population half an si ko. Na umnak bantuk inn nei lomi an tampi. Na eimi na hrukmi bantuk hruk kho lomi an tampi. Naka mission ka kal lio ah thlen awk angki an nei lo. Angki thar an nei hlan lo chung an i thleng bal lo. Zun khat te kha an hruk i a thar an nei tik lawng ah khin cucu an thleng. Cu tluk in an si a fak. Hruk awk, hruk ka ti lai ma kedan dat awk an nei lo. Mah ka van zoh tikah aw American ummi ram ṭha ram nuam phaimi Laimi kan hoi rum ning ka ti bia. Ei cawk lo rawl kan nei. A takin kan ei cawk lo kan ei mi nakin kan hlonmi a tam deuh. Si lo maw? Na cawkmi rawl pawl hi na ei mi nakin na hlonmi tam men lai. Expire ruangah maw, silole na ei cawk lo ruangah maw, asilole healthy food si lo na ti i a phun maw excuse na pek i na hlonmi tam deuh ko. Cucu na rum ti tati si ko cu. Na pawng thumi von chim ka sifak timi bia hmang ti hlah hoi te ta. Na rum tuk voi khat te von chim ta. You are so rich. Sama selo. Kan rum maw? Ahau thawng in Jesuh thawngin a rummi kan si. Hallelujah! Cu thluachuahnak na conak a ruang cu Jesuh nih na caah man a rak pek ruangah a si. Jesuh nih Pathian thinhunnak a in ca nang nih Pathian thinhunnak in na luat. Jesuh nih chiatser a in ca nang nih chiatsernak in na luat. Jesuh nih thihnak a in ca nang nih nunnak na hmu. Jesuh nih sifahnak in ca nang rumnak na hmu. Jesuh cu hlonhmi fa si ca nang cu Pathian fa na cang. Hallelujah! Cucaah hitin ka bia ka von chim tuah lai. Jesuh Khrih a thihnak thawngin nang sunparnak na hmumi hi si. Cu ve bantukin nang na nunnak a ruang cu Khrih sunparnak ca si ve lai. Si lo maw? Jesuh a thihnak thawngin nang sunparnak na hrawm. Cucu na nunnak thawngin Khrih zong cu sunparnak a hmuhnak hnga ca si. Cucaah nu le pa u le nau hna, vanram ka phan tik lawngah Bawipa sunparnak ka hrawm rua lai ti rua la atu sin na hrawm cang hi. Na nu paw chung na um lio sin Pathian sunparnak hrawm cang men a si. Pathian nih an dawt tuk caah cu vialte cu vawlei sel hlan ihsin Khrih thawngin a kan tinpiak cang. Hi vawlei uktu Satan nih a theih lo. Theih lo. Biatak kan chim rih lai. Atu na hrawm ciami cu a tlawm tuk rih. Na co rih lomi thluachuah tampi a ra chap te lai. Cucaah pe tu kan rel piakmi ah kan mit in kan hmuh rih lomi, kan ruahnak in a phan rih lomi kha tam tak Bawipa nih pek chap ding a nei. Hallelujah! Vanram kan phan tik hna cun a bawi ṭhutdan pawng i a pawng man i ṭhut tiang i a sunparnak kan hrawm te lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah! Na comi a tlawm tuk rih, tampi na co chap lai ding mi a um ko. Pathian bia lei ah siseh, nun ziaza lei ah siseh, na ngamdaihnak lawmnak lei ah siseh, a sei lei paoh tein atu nakin Pathian in pek chap an i tim. Atu nakin a let tampi in a zei lei paoh te thluachuah pek an i tim. Cucaah hitin ka van chim tuah lai. Atu na sining te ah i za sual lai ci. Atu na dirhmun kha a za cang ti ruat sual lai ci. Na piangthar cang ka theih ko. Nai pum lengmang ko lai ka hngalh ko. Pathian bia zong na pem ciami tete a um ko lai ka theih ko. Nangmah tawk tein Bawipa rian ah cu nai tel khawh men lai ka, ka thei ko nain atu na sining a za rih lo. Na pem ciami nakin na pem rih lomi tam deuh rih. Na fianmi min fian lomi a tam deuh rih. Cucaah atu na sining ah za sual hlah. Bawipa nih pek chap ding thluachuah tampi a um rih. Hallelujah! Thluachuahnak pawl na hmaika Bawipa nih an chiahpiak. Bawipa nih a sunparnak atu nakin hrawm an duh. Zeitluk tiang ti ahcun ti Pathian a sining dihlak piin a sunparnak hrawmpiak an in duh. Cucu a rocotu ti khan kan ti. Lai bia a kheng tukmi cu rocotu timi hi pa nih ngeihmi vialte co dawk a si cu. Zakhat ah 50 si lo, zakhat ah 90 si lo, a dihlak in co kha roco si. Hmunhma tampi ah a chim ko. Atu in na co rih lo, ka co ve rih lo. Nain ani ni khat ah na co te ko lai. Hallelujah! Cucaah na pawng ṭhumi ka voikhat te von chim ṭam atu na sining ah i za sual lai ce von ti ta. Atu na sining kha i za sual lai ce. Thlarau lei he taksa lei he a zei lei paoh te Bawipa nih pek chap ding an nei. A si maw si lo? Aman maw man lo? Nan i ngai maw? Bawipa nih an pek chap lai dingmi thluachuah caan nan i ngai maw? A tak tein a ra lai. Hallelujah! Rocotu ding na si hi. Rocotu ding na si. Nain, nain, ralring pek kan duhmi cu atu bantuk in na nun sawhsawh ahcun a ngah lai lo. Daithlam in na um ahcun na ngat te lai. Bawipa nih a sunparnak hrawm an duh tu an hrawm ciami a um, an pek chap lai dingmi a um. Nun lio ah siseh, van phan nu ah siseh, a tak te si an pek chap lai dingmi. Sihmanhsehlaw nun sawhsawh men nih a ngah lai lo. Amah duhning tein na nun lawnglawng ah cu vialte cu a takin an pek lai. Hallelujah! Biafang dang vawlei bia ka von chim tuah hmanh lai. Atu i nap co ciami thluachuah pawl cu deposit lawng si rih. Not the whole amount. Na von fiang ko lai ka zum ko. Deposit na cheu lawng si rih. An pek chap lai dingmi tampi a tang. So, Thate tin von ngai. Jesuh Khrih a thihnak thawngin kannih Pathian sunparnak kan i hrawm khawh bantukin nang na nunnak thawngin Khrih Jesuh sunparnak ca a si ve lai. Cucaah a kan khamhnak le a kan sernak le an kan tlannak vialte cu amah sunparnak ca ko si cu. Korin kuat khatnak a ngan paruk relnak 19 relnak 20nak zawn te kha ka nau zaangfahnak te Korin kuat khat a ngan paruk relnak 19 20 ah nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngalh lo maw? Cu thlarau cu nan chungah a um i Pathian nih an pekmi hna si kha nan hngalh lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. Amah nih amman in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u a ti. Hallelujah! Khrih nih aman in cawk ciami na si. Cucaah hin na pum cu na nunnak cu Pathian sunparnak caah hmang a ti. Na chungah Pathian a um. Jesuh ka khamtu si, ka Bawipa si tiah a zumh i a cohlanmi cu nan chungah Pathian thlarau a um. Ka chungah Pathian thlarau a um. Cucu biatak a si, phuahchom bia a si lo. Na pawng ṭhumi kha ralṭha te von chim tuah. Na chungah Jesuh Khrih a um van ti ta. Na chungah Jesuh Khrih a um. Ka chungah Jesuh Khrih a um. Cucaah cu kan nunnak cu amah Bawipa sunparnak ca kan hmang hna lai. Hallelujah! Aho ca kan hmang lai? Bawipa ca. Jesuh Khrih sunparnak ca. Hiti ka va chim tuah lai. Bawipa sunparnak caah na nun hi na hmang lo zongah pakhat khat caah na hmang ṭhiamṭhiam ko lai. Ka chim tawnmi si. Tuzan ah tahchuannak si maw, hika hmun ah a ra duh lomi pawl an um ve ko. Hika hmun an rat lo zongah anmah le umnak inn ah maw, salole movie theater maw, salole party ah maw ka thei lo. Khoika si maw caan van hmang ve te ko lai. Atu timi caan kha an hmang ṭhiamṭhiam. Nang tu cu hi biakinn chungah Bawipa thangṭhat ding le Bawipa sunpar pek ding le a bia cawn ding in na rak hmang, na caan na rak pek. Cu ve bantukin na nunnak hi Bawipa ca na hmang lo zongah pakhat khat caah na hmang ṭhiamṭhiam ko lai. So mah lakah kei ka ruat khawhmi, ka von ruat chunmi cu mi cheukhat cu Bawipa caah a nunnak hi hmang loin amah duhnak ca men a hmangmi zong an um. A buak tlang va chim ahcun Cheukhat cu mah ca hmangmi an um. Cheukhat cu mah caah nung loin midang ca i a nungmi zong an um ve. Example kan von pek lai. Atu i Kawlram i von zoh law Min Aung Hlaing Kawl ralkap Kawl ralkap pawl hi Min Aung Hlaing ca bak i ral a dohmi an um ko. Salo maw? An do. A takin a thi cangmi Kawl ralkap tampi an um. Ka ruahmi cu ti anmah ralkap pawl nih a thi cangmi pawl nih a do cuahmahmi Kawl ralkap pawl nih cun Min Aung Hlaing cu an theih nain Min Aung Hlaing nih kha ralkap vialte an thei lai lo. A thei lo. Nain ralkap pawl nih cun zumh tlak le titsa ngeih ngai in Min Aung Hlaing caah cun an hoi nun cu an nunnak an pe cu an hruaitu Min Aung Hlaing cu theih bak lo cu khakha Min Aung Hlaing ca i a nungmi ralkap ti khawh a si. Cu ta cu nak dang atu lio kan mang ngaimi Facebook hoi te ko seh. Facebook company a neitu CEO a simi Mark nan thei cio ko cu maw? Facebook company ah rian ṭuanmi hi minung thong tampi a si. Thong zeizat cu ka theih lo nain thong 50 cung cu si ruan ka theih. San Francisco ka va kal lio khan an headquarter ka va zoh le an tam ning cu. Cu chungah cu Facebook a ngeitu CEO pa Mark nih khin Facebook company ca i rianṭuantu vialte a lotama min a hngalh lai lo. A theih lai lo. Annih nih cu Facebook company ca an ṭuan. Facebook company pi cu an rum chinchin. Rian a ṭuantu pawl cu an nihlawh te cu an hmu ko nain rumnak taktak cu an chuak hlei lo cheukhat cu. Nain min online ca i raldomi ralkap pawl nih kha ralkap vialte kha min online nih a theih lo. Facebook company ca i rian ṭuanmi vialte nih a neitu pa nih a theih lo. Nain kan chim tuah lai. Bawipa ca in na nun si ahcun Bawipa nih an thei. Hallelujah! Khrih sunparnak can na nun ahcun na bawi a simi, na Pathian a simi nih Jesuh nih cun an thei ko dakaw. Vawlei bawi pawl bantuk a si lo. A taktak ahcun vawlei company le vawlei bawi pawl cu anmah sunparnak ca men ah minung kha a rak an hmang. Anmah saduhthah tlinnak men in ca minung thazaang kha a hmang. Nain kan Bawi Jesuh cu cu bantukin mah zawn lawng ruahnak men a si lo. Amah Bawipa thawn sunparnak a lang te lai i nangmah zong sunparnak an hrawm te lai i na temhinnak zong an theih ve. Hallelujah! Na pawng ṭumi von chim Jesuh nih an thei bak ko von ti ta. Jesuh nih an thei. Jesuh nih an thei. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah na nunnak hi aho caah na hmang lai? Aho sunparnak caah na hmang lai? Na miphun ca maw na hmang lai? Na bu ca maw na nun lai? Asilole nangmah ca men ah maw na nun lai? Nangmah ca men in na nun ahcun chikkhat te cu na tlamtling ko lai. Na miphun ca i na hmang ahcun na miphun in chikkhat cu an in lawmh ko lai. Minung mithmai ca in na hmang ahcun minung nih cu chikkhat cu mithmai ṭha an pe ko lai. Caan sau a ngu bal lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa caah na nun a si ahcun zungzal ca si lai. Cucaah Bawipa sunparnak ca i ka nung lai a timi zeitin ah Bawipa sunparnak ca kan nun lai si number one a biapi tukmi cu Bawipa sunparnak ca bakin nun duhnak lungthin na neih hmasa a hau. Thil dang ca si lai lo. Kan miphun ca si lai lo, Laimi ca si lai lo, Halkha ca si lai lo, Thantlang ca si lai lo, Zophei ca si lai lo, Mara ca si lai lo, Chinmi ca si lai lo, Baptist ca si lai lo, AG ca si lai lo, UPC ca si lai lo, Jesuh ca bak ah nun duhnak lungthin ngei hna usih. Hallelujah! Kanmah min ca si lo, Jesuh min ca si lai. Mah caah Jesuh sunparnak ca bak i nun duhnak lungthin a nei lomi nih Bawipa sunparnak an langhter kho lo. Zei na ṭuan timi nakin na lungput a biapi tuk. Zan i kan nau nawlte nih chimmi zong a si. Tuchun i Korin chimmi siseh, siabawi chimmi zong seh, ai tlai pah dih. Zeidah na tuah timi nakin zei bantuk lungput in dah na tuah? Bawipa ca maw na tuah nangmah ca? Minung tampi hi Bawipa ca ti an kai an ti nain a chunglei te ah amah min ṭhatnak men caah a thli tein a rak i thuhmi tampi a um. Cucaah Bawipa sunparnak a langhtertu taktak cu Bawipa sunparnak ca bak i nun a duhmi hna kha an si. Hallelujah! Cu lungthin ngei hna u sih. Bawipa sunparnak ca bak i nun duhnak lungthin ngei hna u sih. Zei ruangah lungthin nin kan nunnak lam a hruai. Tuzan i na lungduhnak tel lo cu na rak phan lai lo cu. Na duh caan na rak ra. Cu ve bantukin Bawipa sunparnak ca i nun a duhmi lawnglawng nih Bawipa sunparnak ca an nung bak ve. Hallelujah! Mah ruangah Bawipa ca bak ah nun duhnak lungthin ngei hna u sih. Cu na lungthin cu Bawipa nih thluachuah a pek lai. Thiang Thlarau nih lam an hruai lai. Khuaruahhar in an in hmang te lai. Bawipa ca bak ah nun hna u sih. Korin cakuat chungah Paul hmang in chimmi cu Korin kuat khan a ngan pahra relnak 31 ah hitin a chim. A si ko ti sihmanhsehlaw ti zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan ṭhut nan tuahmi cu dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko seh ti. Nan tuahsermi vialte Bawipa sunparnak ca si ko seh ti. Hallelujah! Bawipa sunparnak ca i ka nung lai tiah ai sechimi hna cu a tuahsermi vialte hi keimah duhning a si maw si lo ti a ruah ti lo. Bawipa duhning si maw si lo ti kha a ruah deuh cang. Paul nih timi cu ka cawsa einak in ka unau tlungnak ding si ca cu cawsa zong ka ei ti lai lo a ti. Cawsa ei le ei lo a sual si lo nain Bawipa sunparnak langhter duh ca si. Ka nipuan nih Bawipa min a chiatter sia cu ka nipuan ka hruk ti le lo ti kha si ko cu. Hallelujah! Bawipa min hmai a zomi nih Bawipa sunparnak an langhter. Mah ca Bawipa min hmai zo bu tein nun hna u sih. Hallelujah! Voikhat te von chim ta hna u sih. Bawipa min hmai zo bu tein nun hna u sih. Bawipa min hmai zo bu tein nun hna u sih. Na miphun lungtonter nai zuam ahcun na miphun in chikkhat te lawng khi mithmai ṭha an pe lai. A dong tiang an cawisang kho lai. Cun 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 minung pekmi sunparnak le minung cawisannak cu lakpiak ṭhan khawh a si, chuhpiak ṭhan khawh a si, firpiak ṭhan khawh a si, ṭhum ṭhan khawh a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih pekmi sunparnak Pathian in a cawisanmi cu ahohmanh nih lak khawh a si ti lo. Ahohmanh nih chuh khawh a si ti lo. Mei zong nih kang khawh a si ti lo. Zungzal in zungzal tiah a hmun lai. Hallelujah! Cucaah Bawipa nih pek lai dingmi sunparnak tu kha duh deuh hna u sih. Minung lungton zuam lo i Bawipa lungton zuam hna u sih. Bawipa ca bak ah kan nun hmasa hna lai. Hallelujah! Horai voi khat te ko van thlep te ta lai. Kei cu Bawipa sunparnak ca bak ah nun duhnak lungthin ka nei taktak ko timi kut thlir ṭhan usih. Alright, thank you. Kan dihlak ti si. Sile pahnihnak hi cu a fak deuh lai. Bawipa sunparnak ca nun na duh kai lawm nain na theih haumi cu sunparnak langhter nun timi hi a lak si lo. A man a fak tuk. A man a fak tuk. Ka nawl ṭhan lai. Sunparnak langhter nun timi a man deng te si lo. A man a fak tuk. It will cost your life. Na nunnak dihlak tein man pek hau te lai. Kan chim ṭhan lai voi khat te. Nothing is free, only salvation. Khamnak lawnglawng hi a lak si. Thil dang vialte man a um dih. Man pek lo in ṭhancho khawh si lo. Man pek lo in sunparnak langhter khawh si lo. Jesuh nih Pathian sunparnak a langhter ka thadam te a langhter mi si lo. A nunnak dihlak pek in a langhter mi si. Sunparnak cu a man a fak tuk. Hallelujah! Na pawng ṭumi van chim ta sunparnak cu a man a fak tuk van ti. Sunparnak a man a fak tuk. Zeitluk tiang ti ahcun Jesuh Khrih nih a nunnak sacrifice a tuah si lo maw? A nunnak dihlak pumpek bakin Pathian sunparnak a langhter. Cucaah hiti tein simple te ka van chim tuah lai. No sacrifice, no glorify. Sihmanhsehlaw, no sacrifice, no glorify God. Hallelujah. Na pawng ṭhumi von chim, man pek lo in sunparnak langhter kho si lo van ti. Cucaah Bawipa sunparnak langhter na duh ahcun sacrifice ding i tim cia ko. Man pek ding i tim cia ko. Hallelujah. Cu man pek ka ti tikah hin a phunphun um ko lai. Thlacam caan pek zong man pek ṭhiamṭhiam a si. Bible relnak in Bawipa duhnak kawl zong man pek ṭhiamṭhiam a si. Caan pek tim loin sunparnak ca ka nun lai timi chim hlah. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Sunparnak langhter duhmi cu man an pek bak ko. An caan an pek, an chawva an pek, an thazaang an chuah, an nunnak an pek. Nunnak pek nu, pumpek nu lawngah sunparnak langhter seh. Pumpek loin sunparnak langhter khawh si lo. Sunparnak langhter nun timi cu a lak si lo. Zumtu tampi sunparnak langhter an duh nain man pek an huam lo. Thadamnak lam dong an kawl cu. Mah thadamnak lawng an ruah. Biafang dang a fak dang ka chim ahcun an tha thu to. Thlacam ding in caan pe an huam lo, an tha thu. Bible rel ding an tha thu, thawngṭha ngaih ding an tha thu, rawl ding ah an tha thu, Bawipa hawikom ding ah an tha thu. Thlarau lei ah mah thadamnak an kawl ca pe sunparnak a langter kho lo. Ka chim ṭhan lai, sunparnak cu a lak si lo, man pek hau. Man a pekmi nun lawng ah sunparnak a lang. Bible chungah Jesuh in thok in lamkaltu vialte siseh, aho pakhat man in thadam tuk in zaangdam tein a fawi tuk in Jesuh sunparnak an langter bal lo. Man fak taktak an pek nu lawngah sunparnak an la. Cucaah nu le pa vialte na sunparnak langhter tu man pek te tim cia. Sunday school sia siama vialte na, mino vialte na, rianṭuantu vialte na, Bawipa sunparnak langhter na duh ahcun man pek te tim cia. Man pek na ngap lo ahcun sunparnak um ve lai lo. Hallelujah. Man pek a phu ko. A lak si lo. A lak si lo. Man pek a phu. Man pek cang na usih. Na caan, na thazaang, na chawva, na ruahnak, na talent, na gift, na zeizong vialte pek na usih. Thathu ti na la usih. Hallelujah. Thathut buin sunparnak langhter kho si lo. Mah thadamnak lawng na ruat buin sunparnak langhter kho si lo. Cucaah sacrifice ding i tim ve cang hna usih. Sunparnak langhter ding in man pe ve cang hna usih. Hallelujah! Voikhat te kan pawng ṭhumi kha van chim hna usih. Sacrifice ding i tim cang van te. Au sunparnak ca Jesuh sunparnak ca. Hallelujah! Sunparnak langhter nu nih a lak sama a lak sama thadam tuk in sunparnak langhter kho sama thathut riangmang in sunparnak langhter kho sama sunparnak langhter nun cu aman fawi maw aman fak zeitluk in man fak nunnak pek tiang in aman fak te lai. Hallelujah! Cucaah nunnak pek ning timcia hna usih. Nai tim si ahcun Bawipa nih lam an hruai te lai. Bawipa nih lam an ser lai. Bawipa nih an hmang lai. Bawipa nih an umpi lai. Bawipa nih a sunparnak caah a tak in a hmang ko. A siang lomi minung Bawipa nih a hmang bal lo. Ni ni ah Pathian in mi hmang timi papo ka zoh lengmang. Bible zong ah siseh, kan tuanbia zong ah siseh, atu kan chan zong ah siseh, Bawipa ca i man pek ding in pum pek ding in ai timmi lawng Bawipa nih hmang bak ve. Thadam tuk in fawi tuk in um sawsawmi minung a hmang ti ka thei bal lo. Pathian nih a hmangmi hna cu biatak tein man a pemi hna an si. Man a pemi hna cu kanmah kan TGM kan nau le pawl zong tuchun zong ah sia kawi nih chim ko, zeitluk a harsa ve na anmah le tawk cim tem in na an in dih ko. Keimah ka nunnak zong von chim ahcun tate cu sa ka khan lai lo. E kum no te Pathian a hmang na, Bawipa nih a cawisan, Bawipa nih a umpi, a sunparnak a hrawm ti cu thluachuah kan comi nan hngar men lai nain kan rak temh inmi nan hmu lomi tam tuk. Fiang tein Rom pariat ah chimmi zei a si. Voikhat vun ka piak ta ka nau Rom pariat relnak 17 ah. Rom a ngan pariat relnak 17 ah kannih cu Pathian rocotu kan si. Khrih roco hoi kan si. Zeicahtiah Khrih teminnak kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kan i hrawm ve lai. Wait a minute. A sunparnak hrawm hmasa maw a ra a tem innak? A so a tem innak hrawm hnu lawngah a sunparnak a ra cu si lo maw? Atu cu kannih cu sunparnak lawng hrawm kan duh, ro lawng co kan duh, a tem innak hrawm kan duh lo. Tem innak hrawm kan duh lo ning le kan thadamnak kan kawl ning khuaruahhar si. Von zo hmanh usih, sual phawt cu si lo nain sining langhter bia si. Zarhpi chun nazi pahnih i pum te hmanh hi Cu nazi pahnih chung man ah khin mit au buin na ṭhu kho lo mi an tam hoi cu. Nanmah kan ti lo a ra lomi pawl ka ti. Ya. Biakinn chung ah khan ngut bu tein ta ko an rak ṭhu cu. Meeting chung ah an tho hei lai. Anmah caan an co te kan co lai. Bawipa sunparnak ca an hei ti rih cu. Pum lio man ah a ngumi pawl sunparnak kong cu ceih hlah a zeihmanh na hmuh lai lo. Si lo maw? Cucaah temhinnak kan hrawm hmasa a hau. Hallelujah! Temhinnak na hrawm khawh lo ahcun a sunparnak hrawm ding zongah ruah ti hlah. A sunparnak cu temhinnak hrawmmi hna ca lawng a si. Bawipa Jesuh nih a ti. Ka pa, vawlei cungah na sunparnak ka langhter cang a ti. Bia in a langhtermi si lo, nun in a langhtermi si. Nganfahnak, temhinnak, cun huatnak, hlonnak, sualphawtnak a phunphun a ton hnu lawnglawng ah dakaw Pathian sunparnak a langhter cu. Aman a fak to. Ka nolh ṭhan lai. It will cost your life. Pathian sunparnak langhter a lak si lo. Cucaah tuzaan ah pal ah thlacam ding kan sawm te lai. Ṭha te rak ruah cia. Zeitluk in man fak zongah man pek ding kai tim ko timi pum up in thla kan cam ṭi lai. Bawipa sunparnak ca kei zong Jesuh zong Pathian sunparnak na hrawm khawhnak ding ca a nunnak pek a siang ve. Cu ve bantuk nang zong Bawipa sunparnak ca na nunnak pek na sian ve lai ma? Na sian taktak ahcun a takte Bawipa nih lam an hruai ko lai. Chim ding tampi ka nei rih ko nain tuzaan ah a donghnak bik te ah sunparnak nun timi hi nawl ngeih loin langhter khawh si lo. Mah duhning paoh in tlonlen in sunparnak langhter khawh si lo. Pathian duhning lawnglawng in langhter khawh a si. Hallelujah! Voikhat tein Johan 17:4 kha von ka kah piak ṭhan ka von dihter cang ko lai. Jesuh nih hitin a chim. Ka pa, vawlei cungah na sunparnak cu ka langhter cang a ti. Zeitin ah langhter ti ahcun na ka fialmi rian cu ka lim cang a ti. Ka duhduh ka tuah ti lo. Na ka fialmi rian ka limter cang a ti. Ka ruah ning in ka tuah ti lo. Na ka fialmi rian ka lim a ti. Jesuh nih Pathian nawl ngeihnak in Pa Pathian sunparnak langhter. Sunparnak langhter na duh ahcun nawl ngeih nun na ngeih hau. Nangmah duh ning si lo, nangmah ruah ning si lo, na miphun duh ning si lo, na Khrihfabu duh ning si lo, Pathian duh ning in na kal hau te lai. Pathian duh ning in na nungmi lawng, Pathian fialmi a tuahmi lawnglawng kha Pathian sunparnak langhtertu an si. Hallelujah! Sunpar nun na duh ahcun nawl ngai nun na ngeih hau. Sunparnak langhter na duh ahcun sacrifice na tuah hau te lai. Cucaah tuzaan ah u le nau vialte hna, Sangfahnak te worship leader pawl hmai rak kai cang ko law. Tunai kan sakmi hla kha kan van sak ṭi ṭhan te lai i a hmasa bik hi ti kan van tuahpi tuah lai. Thla kan campi te lai. Kanmah le umnak cio ah thla kan cam lai i cu hnu ah thangṭhatnak hla kan sak te lai. Cu hnu ah pahnihnak ah kan kan TGM kan nau kan u le kan unau vialte nih pum ap thlacam piaknak voi hnihnak alṭha khawh ka tuah te lai. Cuticun caan kan hruai hna lai. Alright, cuti si ahcun Bawipa sunparnak caah ka nunnak hman ka duh ve ko. Nun sawsawh ka duh lo. Bawipa sum.